teman-teman, itu KA Kutoarja Selatannya sudah terlihat. Akan segera melintas. Saksikan terus ya videonya. Ya, itu KA Kutoarja Selatannya sudah melintas dan saya akan langsung lanjut hunting ke sinyal masuk stasiun Banjar, menunggu KA Argo Wilis. Kita langsung lanjut hunting ke sinyal masuk stasiun Banjar. Oke, itu KA Argo Wilis sudah datang. Oke teman-teman, Argo Wilis sudah melintas. Kita lanjut hunting ke stasiun Banjar. Oke, ini KA Argo Wilisnya akan segera diberangkatkan dari stasiun Banjar oleh PPKA. Jangan lupa subscribe, like,
komen, dan tekan tombol loncengnya di bawah ini. Terima kasih. Sampai jumpa.